Hello dear viewers, sob manu ke salam janai di ase. Bishi deri ami khan log kura nai, aji he log kuri ase, kintu ami time dibo napare kena bishi time jabo dishe. Hoile bi ami aji ekta kotha kuribo, etu tu ami khan ajikali ki hoi ase, etu laga he kotha kuribole mon ase. Aro especially etu tu hoile ami YouTubers kun YouTube cholai ase, etu khan ke he ekta duita kotha kuribole mon ase. Kintu social media platform te alag alag issues khan ani kena kotha kuri ase. To etu sob te ami khan pora comments kuribole olai, aro kunuba toh hoile eni chupchap bohe, etu toh eni charibi. Hoile kun manu pora comments kuri kena manu khan laga issue alag alag te apuni pora comments di ase, etu nimite he ami ekta duita kotha kuribo. Hoshiar kuribi, kintu ajikali youngster khan toh hoile bhabna iman ta bhal pora poncha nai, aro bhabna osor te rakhi kena comments di thake, etu time te manu mon chukum kuri thake. Etu pora pare tak apuni comments nokura age te dui bar, tin bar bhabi sabi. Etu hua piche te he comments tu kuri dile he bhal. Kintu apuni pora ki comments di ase, etu tu manu khan best kuribo paria laga na naparia laga. Aro apuni ki comments di ase, manu khan tate lesson ekta tu pai na napai, etu kura laga bishi important ekta ase. Comments dibole laga najanile eni nokuribi, manu mon chukum hoi jai. Hoile bi apuni ketia comments di ase, tate manu khan pora bi lesson ekta lobo, step ekta uthabo kuri kena manu ke uthai, uthai, uthai kena jabole laga comments ase koile bishi bhal hobo. Etu pora misha mishi te social media platform alag alag te apuni khan comments misha mishi nidile he bhal. Issue alag alag te ahibo. Hoile apuni grassroot najana tak to hoile, apuni detail pora najana tak to hoile, apuni pora morom pora comments nokuribi. Kintu aji comments kuribo, kali kinika log kuribo, etu apuni khan bi dikhi ase na nai? Aro aji ami pora ki comments kuri ase, etu laga feedback tu kinika ase, apuni bi dikhi ase na nai? Etu bishi important ekta ase. Etu pora youngster khan kun pora YouTube cholai kena manu ke comments alag alag di ase, tate hoshiar kuribi. Kunuba tu hoile noha laga ekta comments di ase koile manu tu sob eki nohoi, kunuba pora tu hoile aro alag FIR bi hali dibo. Etu pora morom pora apuni najanile, apuni detail najanile, grassroot apuni najanile, manu ke eni eni tu comments nokuribi. Kintu bishi danger ase tate. Hoile bi apuni jani kena thakishe koile, aro encouragement ekta ase koile, manu suku khulibole paria laga topic ekta di ase koile, apuni pora bi comments kuribi, bhal pora comments kuribi. Aro apuni pora etu napata age te dui bar, tin bar bhabi kena he kuribi de, kuri kena. Ami kun pora YouTube te comments kuri kena alag alag te ahi ase, social media platform alag alag te comments kuri thake, etu ko apuni khan sob ke janai di ase. Etu pora morom pora manu misha mishi ke comments nokuribi. Apuni ki comments kuri ase, etu feedback ahibo nidibi. Aro manu khan bi apuni ki patai ase, tate pora aro lesson ekta takhan bi lobole paria laga, shikibole paria laga ekta ase koile sob manu profit hobo. Aro etu enika ekjon ekjon ke encourage kuri kuri kena jaise koile sob manu, ami khan Naga YouTubers khan bi suku khula laga ekta rasta hoi jabo de kuri kena apuni khan sob ke etu janai di ase. Okay, thank you.